E preparacion ta bayendo super bon. Ami ta contento cu tur e cosnan cu ta pasando awoki den e trainingnan y con e preparacion cu nos ta bayendo awoki. Esaki ta mi di tres bia ta competindo den Soca Aruba. Mi a clasifica dos bia den final y e aña aki tambe mi tin un confiansa hopi grandi cu nos ta bay clasifica atrobe saca cara e aña aki. Esaki na prome lugar e ta un groovy, so e ta un cos mas chill, mas slow y e tin un mensahe hopi dushi pasobra esaki ta un cos cu nos tur ta feel tur e añanan di carnaval ora e bin. Ora carnaval ta januari, februari, e ta un temporada, so e temporadanan semper tin un emocion special p'e. And loke mi tin pa bisa tambe cu esaki ta un di mi socanan mas soca cu bo lo bay tende, so. Be ready! Na tur mi fansnan mi ta invita boso djamars awoki den Brazil ta bai tin e pre-finals di soca. Boso bin show love, bin bo sa bin hype e crowd. Djamars mi ta wara boso pa boso ta ei. Brazil, ban p'e! No, mi ta hopi contento, mi ta hopi djamars awo pa boso scucha e areglo aki. El a wòrdu componi di Ataniro, aregla di mi, un cancion super nice. Ya, mi ta hopi contento pa share esei. Well, no, mi tin gana di bisa boso bin pa boso scuch'é. Tin un diferencia y ya, tur aña nos ta bin cu diferente flow. For di aña pasá kaba nos a topa den den Carnaval Village, ta kere? Sí, Carnaval Village nos a topa. Anto Steve ku Zenon a topa mi, a bisa mi ku otro aña nos tin ku hasi un ko. Mi bisa mi ta ready. Anto así a pasa. Manera ku Steve ta tin algu. El a yama mi, mi a sinta kuné i el a bai masha lihe mes, hopi lihe mes, hopi lihe mes. E energia den studio, mi ku Stefan ta traha hopi kaba, dus e energia bai asina lihe ku nos a kaba e kantika den menos ku un dia. I mi ta ta konosé Zeno su style di kanta tambe kaba, dus i mi ta tin un vishon kaba ku unda nos ke hib'el. Bo sa kon? Ku aña pasá el a bin ku e buraku, ta un otro tipo di soka, aña ke nos kier bai tiki mas soka tur di bon, tiki mas. Tiki mas real soca, bo sa? Anto p'e haña e rais, anto por pa grandi i chikito sintié, no no generacion nobo so, pero e generacionnan gra otro generacion tambe sintié, bo comprende? Dus esei ta e bedoeling di aña aki pa e tin e generacion completo domina. Si, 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 e ta algo apart. Ta da bo tiki nostalgia tambe, pero einan mester ta fresh. Dus e ta bai ta algo bon, algo nobo pa. Pa Zeno tambe, el a kai bisa mi tambe ku ta prome bia ta kanta ègt un soka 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 song, ke men soka tur di bon, ke men di si djamarsa awo e ta bai hasi un impakto sigur sigur, paso nan ta bai verwagt Zeno ta bai kanta un soka di rais asina ei na bo nostalgia anto kanta mene ke mester wòrdu kanta bo sa, dus mi ta kere ku e ta un bon step tambe pa Zeno pa. P'e parti di su generashon tambe sera konosí ku e soka, e soka tur di bon ei ku nos ta bin kuné. E roots. E roots. Rais. Djamars anochi Suona lo ta den e lugar, banda number seis y mi meta participando tambe cu mi cancion Livin It, dus be pending. Candela sigur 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 sigur. Sendo di Bario Brasil, un cantica cu ami hunto cu mi primo Tidrick a skibi, un groovy sound, un cos pa pone bo bay caya, bay juve, un co minimalista, less is more ami ta bisa semper, pero un co pa pone bo sinti dushi den carnaval. Nos a trahe. Eigenlijk den mente ku hey tur aña tin tin pleito, tur aña tin problema, tur biaha tin esei, nos ta bisa nos ta prefera esei, nos ta prefera esaya, pero tur aña nos tur ta bin djòdjò karnaval tòg. Anto esei kanti ku ta bai abou ku hey bo por laga hende na banda, tin hende ta keda na kaminda, pero abo ta bai bo ta sigui anto bo ta jam, anto bo ta zòrg pa bo logra tur kos den bida ku bo ke logra. P'esei nos a skibi e kantika. Mi ta spera bo gust'é, mi ta spera bo disfrutá di dje, anto mi ta spera nos toke riba kaya. Oza ala nos ta nos ta preparando hopi bon. E biaha nos ta bin ku un team di tres. Caminda nos tin Zenon, Johnny B y tambe Ezra. Ta un team gewoon, ban pone asina, un winning team cu nos a nos a forma pa nos bay en grande den Centro Barrio Brasil pa asina nos clasifica pa bay final. Bon ya, den e competencia cu mi tin Ezra eigenlijk ta esun e unico areglo cu mi tin, pero cu nos mes eigenlijk nos tin Steve Andreas cu ta areglando tambe pa Zenon y tambe nos tin Pa cu Johnny nos tin Tidrick. Dus ta un team completo, dus ami, tambe Steve Andreas y Tidrick ta forma e team completo ganador pa e festival aki. Mi ta invita tur hende bini na Boshi pa asina apoya Suwona, pa asina nos por haña un apoyo total pa cu e festival aki e aña aki na Festival di Kaiso en Soca Monarch 2026.